Obesixhosa abunangxaki zezibhotile iingxaki futhi ziyatyabula. Uyazi eyona nto idika kakhulu ezibhotile Zityiwa ngabantu kodwa ziyenzi le nto uzowuyenza kodwa funa azidinge igamani. Fona azidinge igamandi man. Utsho le nto uvujisele etotini ume ngokuthi awunawuthetha ubusibizile. Ungathethi isithethe umcimbi wakho awukapheli. Qilika masifumane iziminca wedwa. Thina ngo. Kodwa aniyo phambi kokuba siyoqala ekhaya bekunyanzeleke ukuba ndenze into qha foni ilishwe lingako. Likhona ilishwa ne. Ikhona inkunzi yelishwa. Le ndila ngayo ngoku yinkunzi yalo. Ndiyidumise, ndithathe igusha ndize nazo ndizilayishe. Xa sendizilayishe ndiyajika isitixo ngoba mina ndigodukile ayivume. Andiyazi ukuba kuzawuthini ze kuthini into. Into endoyisayo babekutheni zivume kanti izawuphinda ayihambe yala akho ndizawuphinda ithini mina ndizikhuphe. Foni ndini? Foni uyahande kuthiwa lilishwa. Ndathi sendizilayishile. Xa ndijika isitixo kwesibini asitsho kwanyanzeleka into yoba ngoma ndiphinde ndizethule. Foni noba zingathini mani kwawuphele kugqibela mna kodwa ngoma ke ndiyehla zibanda ufika. Mdala unosatshana kodwa ke ndiyathutha ngo. Man, awuyavakala. Qoma uzikhupha uzilayisha uqala uphinde uzithule uphinde uzilayishele ngami. Siyagoduka qha ke babefuna uthethwe naso. Ngeli hlobo sisokosanga ngathi ungangafiki nasekhaya kodwa make ndiphula apha. Zaneqilika man, zaneqilika masifumane iziminca wedwa. Thina ngo. Into ezimnandi zezamazingeni. Awuyeke. Konye kuba mandi nyani man. Kum ngaphakathi nyani xa ndidibana nabantu abakholwayo lidinga man boma. Oh hayi man, hayi bakhona abantu abakholwayo. Ungabowuthula man xa udibana nabo. Nyani umoya uvusa la. Umoya ungavuka mani ukhulibale funi xa udibana nabantu abakholwayo kuye kwekaba kuthiwa bakhona awukabikho ngxaki kodwa sendikude kufuphi kulaa mimango yethu ngokodwa ke senzawufika kunani wena ndiyacana kabi nayo nanto endithi ndiyayikhalazele ndinengxaki oko ndihamba nje kakuhle kunani uhambe kakuhle mani ndegcuna mani ukufika kule mimango yethu uba ke nalilanga litshona kwaqamnyana kodwa foni bekunzima mani ujiya wami uthenga utywala sendilapha ekhaya nje ngoba ndiyokuthenga igqibeka bendithithile izingane zawuphuma nomgobazi bekunzima gqithi buye ngoba usuku apha iintsuku ziphelile ngomani nyuke enzohlo kokugqibela foni kuphela uzulisa ngoku iintsuku zinqongophele kangangento yoba ngoku sekufuneka ndikhawuleze ndayo ekhaya funeka ndiyothenga ke ngokwezinto zisele ebezifuneka kodwa foni azidinge igamandi mani ngoba ngokuthi wawujonga le nto akhona nto oyityayo kwezi zinto kodwa uzayithenga foni into enzima kungakutyi kwawo botywala nje bungabutyi ke ngoku akuthenga igamani ngoba unalo nethemba loba uzawuthi ube nayo loo nto uzawuba nayo ethubeni foni hayi ndangako ndithathe kayo uba ngathetha le uyithatha uyibeka fonini akho ndithengekayo andinayo into endinothi xa ndithetha ndithi iyathengeka kodwa ke kuyo yonke loo nto leyo yenzekile ngaphezu koko heyi andifuni nosoko ndikhalaza ngale nto mandiyikhulule ngentliziyo ndiyenze xa uba ndiyayenza kodwa ayikhona foni kudala ndicula unyathela ngoba unqweno ngoba yonke into iyofika ekhaya ndingamnanto ndiyilibalayo fonini izinto endiyibalayo mani kodwa ngoku ndibala into mandicime laa mkhenkce kuba sendiwucimile ke ndiyayazi uba ndizawukwazi ke ngokukhetha le nyama ndifuna uyikhetha le ndizawuya nayo ekhaya ibe kanti ndiyatyiwa ke umntu otya ukutya kwecephe akutyiwa kwandim kuzawufuneka atye le nto ndiyityayo kona into etyayo wena uthetha ngokutya nje etya iinkukhu izimisele futhi mani ithatha intshontsho elikhulu futhi ngalinye nabo make ndizehlule ndiye nazo ekhaya nto kabedolophini iinkukhu ufika inkukhu le inkukhu kungenanto uvuka iqhwalele ungahamba kwenzeke into enye into endifuna uzithuthezi ndiyozibeka ekhaya phofu ndizihlule phani bomba xa zingaba naxa zipha kuphela zizawuthini na ngoba into etyayo napha ingayikhona ndizake ndibone ukuba ayinawunzeleka cebo noko ngoku intlantsi ikhona ikhona le intlanzi yoba ndingashiya into bekufama ndiyayidinga ekhaya izinto njengoba ndilapha nje ndisacinga uba ndizawuthatha izinto zonke ndizithuthe ndibheke ekhaya ngoba funa yile veki ndizawufuna ndibe sekhaya ndizawuba sekhaya ndizawufuna ndiyazi ke ngokuba zonke into zam zicalanye kwam nakuqala ndichebile ngoba ndile nqalathi wawuthi kufika umgqibelo ndihleli pha elalini ndizawucheba phi xa ndizawuba pha elalini ndiphinde ndisuke elalini ndibheke edolophini qho andizulunga ingayingxaki le nto imane ithatha wena kodwa mayiqiniseke uba nayo ikhona ingxaki eyizo ndiyavuma iingxaki zikhona kodwa nam ndizihlobo nazo zizixele ngalo ngoba ndiqinisekile ikhona nto etya iinkukhu mani izime ngokungxola erhana iinkukhu abakubekho iziqhwala iziqiniseke ndangizizulela ngamani ndizawubona pha ekugqibeleni uba kuzawugqibela abantu phambi koba ndizithuthe kodwa ikhona into ezawutshifa noba yintonini oncinci kuzwa yinto ongabawula ushiya ndandinawo tu umnqweno uba ndiphinde ndizebha ngoku izinto zam ziyaziyondelelana ngoku yeka nje uba kukho izinto eziphazamisayo kodwa ke ngoku funeka ndiyaba yonke into endiyidingayo necephe funeka ndibe ndihlala nalo ngoku anawuphinda ndibuye nalo anawuphinda ndikwazi tu uphinda ndibuye ndizebhani foni kudala ndazenze nto umane ubhala naphantsi uzazishiya qha ikhona into ozayiphela uyishiya ngoba nandichula unyathela mane ndichu fonini zininzi ezinto zifuneka ziyile zonke ekhaya qha funeka ndingatyhudisi mane ndithi chu mane leke ndiyicinga into mane ndiyithatha ndiyisondeze leke ndiyicinga ndiyithatha ndiyisondeze ekufuneka sendiyilayishe ngoku thanga oyilayisha ngoku kwenzela ndingabe ndiyilibala ngoko mzi into ngozazi uba ndiyathutha
Ngoku ingqondo yami isaphithizela uzawungena uJola ndiphithizele. Bayifuna ayeke yonke ithethayo manje. Yakucinga. Efonini kaloku uyacinga foni qakito. Kama vula valiwe ngavu kuzumbeka mahlo uhlizo lonke lamesecaweni abantu bethela. Kodwa into enondibhida uba ndingathi ngalamzuzu ufuna ndihambile ndibe ndixhaphaxhaphisa. Ufuna ndithande ngozazi mandijike isitixo ngomso ndihamba. Andibe ndisithi hayi into ethile ndiyicingile. Yonke into ufuna ndimane ndihlala phantsi ndicinga into ethile ndizayidinga nekhaya ngoba zininzi iintsuku ndisekhaya. Kusafuna ndiyilayishile. Into ethile ndizayidinga ndiyilayishe. Into ethile efuna ndiyithengile ndiyithenge ngoku ndize nayo ndiyilayishe. Kwenza xa sendihamba ngomso thanga ngohamba ndihambe ndingena ndihambe ndisima ndihamba tshu ndiyofika elalini. Endisazicingileyo zingaphakathi ndingekazicingi ndizawuke ndithatha amandla make ngigcwalise idumba ngigcwalise ingakutya mna utyala sha utya umswa. Zonke into ziliqela sendizilayishe kodwa ngoku into esiseleyo make ndiqale ngigcwalise idumba phambi koba ndiphume ndiyazi ukuba ndizawuthi ichu ndicenge ngiyofika elalini. Fo into endiphakuzelisayo uba ndizawuba nabantu iintsuku zonke ezi ngokucinga xa unabantu abantu funeka betyile. Ewe ke bazawutya le nto ndiyityayo kodwa uyazi enye into ozayidinga mhlawumbi uzawuphela ityuwa ngoba kuhlala bantu ekhaya funeka yonke into ndizima. Awukheshwa mntu. Hayi Hayi manijani. Mani uncuma wedwa ndiyancumisa. Kune nduze lapha endleleni. ikhona into ezencoyincoyi. Siyahlangula. Bombe unyanzelekile ingqele ibisithi gqingapha ngezantsi apha ekuvula umnyango omkhenkca ikhona fundi. Siphikisile ayibisika. Nokuyichaza into. Boniye kuchazwa kwezinto uBhele uthe umqhelo wawudibanisa ndabona kakuhle uba iya. Baza. Lesenzithe. Nalefathe lokho kujwala ka. Ikhiti yami uqala lokugqiba siphume nje. Kumphumo ngomnyango. Mhlawumbe ifoje yakho. Yava apha ekugqibeleni iyatshutshisa umqhelo uphambili ujay uyagona. Ubona ufika ku-6. Uyacaphela bo. Foni onke sothe amalahle nala malahle funeka singayigqumi le fatyi ngoba yonke into efuna ubushushu. Aha. Situta amalahle utshona ilanga tyhini ihluthi ilanga. Ugqibile nyani. Kanti kule ngqele konke kakwehli ayingeni kamandi le nto ngoba uyoyika omakhulu uthi khona nqa. Uthi umakhulu wena ubehlutha insipho ubutywala. Yayazi na into xa kuthiwa utywala behlutha insipho. Ndiyazi nalo ndithi. Xa bugqibile wena uyabukhupha. Wena. Ubhekejini uxele makakuyeke. Iyavakala ke le nto kamakhulu uba busanda uqala ubila khange ubile imini yonke kodwa kwabehlu. Kwami. Awubehluthile kufika bungathi zilengeso kwangoku kodwa buzigqibele embizeni ngokwabo kodwa bayangqina mama. Watashi? Yongqi? Udathi uBhele bayeyilaa besiyingxamele le ngoba besike sangxamela amanzi amdaka apha engagqibanga apho besityileke. Ithomeni bomali ihle futhi ihle. Awufana ngakho besijani. Bona ngena ityala uJola wayenikwe imali uba makoyilola waduka naye. Questa ithi kumabhelandile agxothele nje uJola apha ingakunika uselo umqombothi ingazanga nelabhoza mayize nelabhoza ilinike yena alidini uBhele agxothele rabisi uJola apha. uJola umuntu osekapa ngalawula abantu abasengqushe mangalindwa abuye. Udiniyo. Tyhini kanti uJeff uyoyika konke okwiintsuku ziqengqeleka nje nophakuphaku okutya kungiye ndithe nqa. Mabanda kole ndiyiki kamandi le nyama ingene kamandi. Wow. uJola usayenza inyeke into obiza amadoda elala ukwazi bazaba mangaphi baninzi abantu abathi bayeza ungayazi noba zawufuna. Uyika ntoni? Uyibekile mos idate lo ngoku. Ngesiphakathi kwabantu. Akululanga. Banesikhwazi. Ubutata lapha. Ubutata lapha. Seyigqibalile loo nto. Awumandi ezizweni noko ethu ezitakana bafuna iintsuku ezihleli kuwo. Sohlele weekend yonke. Very good. Nisayenze kakuhle manje uyaphela lo muntu stress. Yabona, wakanohlela bewayithini. Evoni xa kusayo kukho ezinye hayi aliphumi lingenandaba noba litshona linazo. Uthulungisa le kontakala le foni ngondivuka kwigusha efileyo kodwa ke akhona. Evoni akufani noba kuthiwe kubhubhe umuntu nje bakuzawakho umcimbi noko utywala sebukhuphile masikhabe siqhuba. Xa ngoku utywala sebukhuphile entsipheni izolo zixuthile buya ugqibela ngaphandle. Kodwa into eligaba enqubo ayikhona. Ayisitsho kakuhle tu. Hayi ndandikade ndiyifumana network edolophini andiyazanga uba kuvele ntoni ngoku make sikhabe sisiya kodwa. Bendicwangisa into make ndo ujikele edolophini kuba ndifuna ufaka elidingela ngomvulo.
Thina ke into enojela masiye edolophini ukho izinto nje zembala endiqonda uba ndinalo ixhalana ngazo. Funeka igodole uba ke kuyabanda apha phandle andiyani into abantu bazingangeni ebuhlanti zingene. Kwathini xa bixatywe lidakana ayinawusinda mayihlinzwe ityiwe. Ezingenaze siyenze xa igusha ibixatywe lidakane siyiyeke. Hayi siyayityabelana nasiyiyeke ayinawusinda. Ibixatywe lidakane qha ke sifumane siba neziphunga bezinayo into enombolane. Kodwa ke andiyazi ndizawuthi yintoni na ngoba ke igusha ibinesiso esikhulu le ixatywe njani lidakana yade ayabe kanti iyakwazi ulibeka. Foni ndizawuba sayithini ke ngoseyenzekile igusha efilifile awunabo uzijika ntamo ngaloo nto. Ngale igusha ngeli hlobo kulilo akufani noba kuthiwe kufe umntu nase kufe igusha noba kuthiwe kufe umntu ube kuzawube kanti kukho umcimbi hayi noko akufani. Afonini umoya wethu wenyuswe edolophini masidibane nabakhaya xa sayibhude simema saya kanti sawuhlala de libethe la. Kanenzeke kaloku madoda abazamtaka. Bengenawo ngawafumani noba kuthiwa abantu abakholwa hayi uthetha kakuhle. Hayi alindiphosi idinga madoda ayicingi hayi cingi ngomvulo nako lwehlanu alikwazi uphosa axolela ungamna etyi ndizama idatha kazakuthi alikwazi alindiphosa kwesta. Bonke zonwabile kuloo dolophu ngoba umile kodwa umbuzo umile foni Dlamini unalo nithele. Wayenzani? Wenzani wena? Xa ufana nawe dlala nebhokhwe wo. Unalithemba. Alikho. Oh. Asongabi. Ngedlo sonwaba ngalo silibana nento besizihambela ngoba silibene necuba kodwa make sokufaka elidinga. Itola ziphelele foni. Hayi phelele. Nalo phiphi lesiyifuna. Hayi ke make sifake nje idinga la ngomvulo. Siyazi ba siqebile. Ndiyanguyanda ukuthi uthetha sikokwenza. Hayi lento yenzeke kakuhle namhlanje. Akho ndawo ningahandi ihambe ngathi phakama. Konina kondawo singayizamanga noJola sikhangela inetwork ayikho naphinda singasesibhedlele ngosisuka ngapha ngako Crossmans phinde sabuya sakweli dolophu. Siyaphinda ngosiyanqomla siyoma ngapha kule ndawo engathi besiyibonile ba ingathi ikhona. Hey avutha uqhawukela zingqondo. Konini uthi umoya sowuphansi lento idla ngothatha imizuzwana ngapha ngasentla ndiyaza bekhaya kwenzeka noyala cha kodwa foni manje sonwaba. Uyinkunzi yalo. Hayi. Mama yethu. Yeza sokola ulethe nemimango mako network. Kuyonakala. Engathi umhlaba ngasemva nje. I know. Bethala umcimbi kalelo weekend. Yeah. Amabhelandelo ubhuti lola. Yifo ngento lenyuka nengalo uchana umhlola. Ubheni into ayenzileyo hey ingapha. Indoda lapho kolibale. Ubhuti lo. Ulitheko ngoku. Nini phi? Sawudibana kwelinye idinga elilandela ingapha kweli idinga ayinawungena yonke kodwa ziphile silamba sancama sayofika sofuna into etyiwa. Sokolelo network sancama sazolala. Kade salamba. Ngoku sihleli nje siyazi basizawuthi sithini. Asikwazi hamba vedolophi ngoba kangena elidinga funa lingene. Eyembizana ntoni mayikhimi ibilile. Efoni endimaziyo umuntu ningamkroyici wonke umuntu benemtsana ngedyasi bafone ndingenza njani. Akho nto isebenzayo tu neyiphi. Akululanga. Ncame sibomba masenyuke sokuqabela kule ndawo besekuyo ke sinethemba hayi nalapho kuyafana amathuma ke scout kini uJola. Usaziwayo. Wena? Yeah. Oh, uTumini. Kakuhle. Ngihlala kwegumbi phezulu. Tshayisa. Efoni bomba hayi ndingalikhulu iculo kwelango lesihlanu noko besitshila balimanqapha kodwa ela ngomvula lithi uwafuna ndivuke ekuseni. Foni sawukhetha uyincama manje kwangoku sasibona uba andivuke ngomvulo kusasa. Niba ndiyame ngolesibini andivuke ngomvulo kusasa kakhulu ndiyaba iyawugqibezelela ngapha kule mimango endidla ngogqibezelela kuyo kodwa. Foni andinancamela ngomvulo noko elango lesihlanu ngephuleleka hayi umvulo. Foni sifika amadoda la Lekhuzelo lawa baqwaqile. Siyafika nje balinde ethi. Alindile. Funi bazawulinda kutshoni la. Unyuke enda. Akukuhlanga edingeni la ngolwesihlanu kodwa noko umbani ukhona fundi. Into lungile. Yonke into ilungile. noJola sifumene nombane ngombane ubuyile ngophelo nto le basibe sihambe siyotshona ezantsi apha hayi gqityi. Foni okuba ke ukhanye ke ngosikwazi uba nombane. Hey ezinye izinto zisifumene kodwa noko andiyaba ningasebenzisa iphi network. Kina fike namabhayi fondini. Manje ubone Stephen sikaKwesta ba. Oh, anobelwa kunyoka kwethu. Oyena muntu ebefuna lo mcimbi ngamandla hayi foni bonwabile lo mba konwabela amadoda ugqityiwe ku. Hayi la madoda kude benwabe nyani la omabini kwade kwangecha kodwa futhi awaxhithi nangezizwe. Ngiyana nosathana. Ngiyana nosathana. Ityongo. Awusathana ngiyasuka.
Wani okuzixela uzawuhlala kum mani ndimvile ndabe ndiqomba uyazonwabisa kunayo. Ungathethi isithethe umcimbi wakho awukapheli. Ngoku Sibabe. Ndiyabona uba into abayithandazelayo ngase kuthiwe kufuneka inkomo kunoba kuthiwe ngumqombothi ngoba imbizi nombulelo kwanamhlanje kuphela uchu. Yenza kowethu. Ba nibizwe phi kwamalindi. Usingaye ngukhwezi. Wambuza umile nje bukhozela nje uqiniseke imbizi uzayifumana nayo ubeka kulo mlilo ubasa. Iqhinika ungasinqokozeli. ubani anomka kwedi. Ndinomka ndasayini. Wona iintsuku ziqengeleke siphile gqithi ngamandla kangayinto yoba umcimbi wona funeka ube wodwa. Oyayi. Oya. Foni singamadoda la. Sikhona singamadoda la. Fani ndibone enyoso endleleni. Khatha, yalazo. Thula sazikhupha belalini. Ngiyakwazi. Ungayikhwazi ulikhwazi oludumo. Kona bakhaluka. Yebo ihlobo ophile ngalo umvulo mani ngani ngozibophelela ungaphoswa. Hey ube nayo nento yokukhumbuzayo.